Kumbai, mi nomber ta Zoraida Molina Arendel. Splikashon Proverbionan 31, parti 6. E trabounan di un muhé virtuoso. E muhé virtuoso ta un bon esposa. Su trabou ta ekselente. E ta un bon muhé, e ta bon den pensa, pensa solushon i tin kos nobo semper e ta inisiá, e ta un inisiadó di loke ta original, kreativo, briante, general, e ta sabí, e ta ábil i e ta artístiko. E ta un muhé ingenioso i inovativo. E ta un muhé ku ta traha. E ta traha duru, ta okupá su mes ku loke ta bon i ta kreativo pa solushoná situashonnan den su kas di famia. Maske e tin tantu di hasi tur dia di nobo i maske aña den, aña afó tin e mesun kosnan pa hasi pa su hogar, e no ta kansa. E ta sigui. E no ta kue un fadá i deskurashá. Un muhé di Dios ta tuma desishonnan sabio i ta sigur i ta perseverá pa tur su trabounan kaba. Asina e hòmber ta sintié aliviá i no tin dolor di kabes èkstra. E hòmber ta kontentu pasobra su muhé ta sostené i ta yud'é ku trabounan i e trabounan ta kana. Ora e muhé aki pensa, e ta pensa pa futuro. E ta puntra e pregunta, Kiko ta kumbiní mi kas di famia? Kiko ta bon pa nan? Trabou i kreatividat ta su éksito. E ta invest i ta usa e ganashi pa un mihó futuro pa su famia. E tin un kunuku pa e planta den. E ta planta pa su famia. E muhé ta un muhé sabí ku sa kon buska i haña loke ta nesesario pa su famia ta bon. E bondat aki ta plama. Tur rekurso pa su hogar e sa kon haña nan. E no ta menospresiá i despresiá loke ta trabou. E sa ku e no mester ta muhé yen di superioridat i arogansha, pero e mester ta un trahadó i por traha tur trabou sin sintiele orguyoso. Sin sinti orguyo. Anto orguyo tin dos banda. Tin e banda di e orguyo ku ta bon, esaki ta e orguyo kaminda bo ta orguyoso ora un hende bai dilanti, bo ta anim'é i sostené, pero tin e orguyo ku bo ta bai sinti bo mas ku tur hende. Anto e superioridat aki no ta bon. E ta traha ku mente i ku man. E ta traha den un sistema simpel i práktiko pa tur kos kana. E muhé ta trahadó, e ta traha kontentu i sirbi kontentu. Su boluntat i su kurason ta dediká na ke traha i sirbi su famia. Flohera no ta den su vocabulario. E ta busca oferta cu ta bon p'e y pa su famia y ta bay busca mercancia y producto p'e famia por usa. E ta sòru di stock y tin e mihó cosnan. E ta proveé cuminda, haci esfuerso, lanta mainta trempan pa cuida di su famia. i prepará kuminda pa e famia kome i ta bon. E ta guia nan. Tur trahadó e ta paga nan. E ta paga nan bon. So un muhé e ta delegá su trabounan. E no ta hasi tur kos. E ta pone. ku otronan tambe por yud'é den lokual ku e ke hasi. I na ora e ta paga nan. E ta manehá e finansiasnan di su famia pa tur kos kana nèchi, korekto i bon. E ta mustra kompashon pa tur su sirbidónan, hendenan ku ta traha p'e, i sirbidónan ku laga nos bisa, mi ta duna un ehèmpel, por ehèmpel, un muhé virtuoso bijvoorbeeld, e ta e e e tin su trabou, anto e ta traha, pero laga nos bisa kas tin bia e ora ei e no por hasi e trabounan di kas tur bia, e ora ei e ta tuma por ehèmpel un hèlpje den servisio ku ta yud'é. Òf por ehèmpel kurá mester ta limpi, e ta tuma e ora un hardinero den servisio pa yud'é. Ke men tur e hendenan ku ta yud'é ta den su servisio. Anto e ta paga nan bon i na ora. E ta mustra kompashon pues ku tur e hendenan aki, e sirbidónan, i ta take care di nan, ounke nan ta su trahadónan, e ta take care di nan tambe, pa wak pa nan tambe ta bon. E ta un bon negoshante, un manehadó di su famia i di su trahadónan. Anto tin un buki ku no yama The Power of a Praying Woman. Anto den e buki aki ta siña bo masha hopi tips mes kon bo por manehá bo laga nos bisa bo bida i alrededor komo hende muhé. Anto tin un vervolgboekje tambe ku yama The Power of a Praying Wife. Tin henter un reeks eigenlijk di e boekjenan aki, The Power of a Praying um, Husband, The Power of a Praying um, Parent. Dus tin un reeks di e boekjenan aki, pero The Power of a Praying Wife ta siña bo pa delegá trabou. Ke men si abo ke tin e bo ke ta e bon esposa, bo mester ta nèchi pa bo kasá, bo mester por ta agradabel den bo famia ku tur e kos ei, no ta semper bo ta sobra tempu e ora ei pa bo por hasi mas kos. Delegá trabou i duna e ora ei otro hendenan tambe trabou ku nan por sirbi bo famia. Dus, por ehèmpel, pa Bo tin un hende ku ta laba bo pañanan bovorbel. Bo ta duna e trabou, pero e ta yuda bo e ora ei ku bo tin e ora ei tempu dediká na bo famia. Anto asina e ta duna bo masha hopi tips mes. Mi ta imaginá mi ku tur e muhénan ku sa kon pa manehá un famia, kon pa delegá trabou, nan a sa e sekreto di ta un muhé virtuoso, manera Proverbionan 31 ta splika. Enjoy the journey!